Shalom. Shalom. Nou, die zijn wakker daar. Shalom. Shalom. Goedemorgen. Zonder zorgen. Je weet het al, als je ruikt dat zegt, krijg je gelijk een respons. Zonder zorgen. Amen. Ja, God is goed. Amen. Halleluja. Heeft u zin in vandaag? Ja? Zo niet, dan toch, hè? Ja? Laten we samen op gaan staan. Wat zijn we dankbaar dat we hier mogen zijn, amen. Ik heb de laatste tijd ook wel het besef van wauw, we leven nog in een tijd waarin we vrijuit Jezus kunnen aanbidden. Al zien we in het nieuws dat het steeds minder en minder wordt. Mensen die het woord proclameren, evangeliseren, worden aangehouden. Voor wat? Omdat ze de naam van Jezus verkondigen. We zien het steeds vaker. En daar word ik verdrietig van. En dan denk ik, oh, wij hier, wij kunnen nog zijn woord verkondigen. Wij kunnen hem nog vrijheid aanbidden. Amen. Amen. Dat we deze gelegenheid dan ook echt aanpakken. Van ja, hier, Heer, ik ga alles geven. I'm gonna give it my all. Want er komt een tijd wanneer dat niet kan. En dat zal waarschijnlijk nog sneller zijn dan dat wij denken. En ondanks dat het misschien angst creëert, of ja, dat we er verdrietig van worden, het moet gebeuren. Zo staat het geschreven. Laten we daar onze comfort in vinden. Dat wat God heeft geschreven, wat God heeft gezegd, daadwerkelijk uitkomt. Amen. Dus deze morgen, in alle vrijheid, gaan we alles geven. Amen. With all the freedom that we have today, we're gonna give it our all. Amen. Are you ready? Are you ready? Amen. Geef elkaar een high five en zeg, let's get ready. Hallelujah. Let's go. Dank u Jezus, dank u wel mijn Vader, dat we hier mogen zijn, o Heer. Dat uw vreugde, uw liefde en kracht hier aanwezig is. En dat wij hier zijn met één doel, om u te aanbidden. Halleluja. Amen. Here we go. Wij zijn gekomen voor een ontmoeting met u. En wij verlangen met heel ons hart naar meer van u.
feestliedje doen? King of Majesty. Deze staan niet op de lijst, maar ik heb het gevoel, we willen nog even blij samen. Yes. Are you ready? Sing for King of Majesty. Woo, hallelujah. He is a living God, amen. Here we go. You know that I love you. You know that I want to know so much more than
ontvangen deze morgen, o Heer. Dat het verdriet minder zal worden omdat u er bent, o Heer. Dat we onze problemen bij u mogen leggen aan uw voeten, o Abba Vader. Dat we beseffen dat we aan uw voeten mogen liggen, o Heer. Dat we in uw armen van liefde mogen verkeren, o Abba Vader. O Heer Jezus. Dat we samen met de engelen u mogen loven, mogen prijzen, mogen aanbidden. Mogen zingen, o Heer. Mogen huilen. Omdat u zo heilig bent, o Heer. Dat we neer mogen liggen aan uw voeten, o Heer. Dat we onze kroon af mogen doen. Mogen geven aan u, o Heer. Here we are, o Lord. Here we are. We fall down. We lay our crowns at the feet of Jesus. The greatness of mercy and love at the feet of Jesus. We cry, holy, holy, holy. We cry, holy, holy, holy. We cry, holy, holy, holy is the Lamb. Sing it one more time. Ja, mijn Vader, we komen tot u, o Heer. We geven alles aan u, o Heer.
praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. He's worthy. You deserve the praise. This is our praise to you. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Firman pada waktu kami memuji dan menyembah Engkau, Het woord wanneer wij u loven en prijzen, Heer, Engkau bertahta di atas orang-orang Israel, Tuhan. dan troont u op de lofgezangen, Heer. Kami adalah orang pilihan daripadamu. We zijn het gekozen volk, Heer. Kami yang berdiri memuji dan menyembah Engkau. We staan hier om u te loven en te prijzen, Heer. Kami percaya bahwa Engkau bertahta di atas En we puji-pujian geloven dat kami, u Tuhan. troont op onze lofgezangen, Heer. Kau sedang menikmati pujian dari kami, Bapa. En u geniet van onze lofgezangen, Heer. Tanda terima kasih kami kepadamu, Het is Tuhan. een teken van dankbaarheid aan u, Di Heer. mana Engkau berkali-kali terus menolong kami. Wanneer u ons wederom en wederom Di mana helpt. Engkau terus memberikan kekuatan kepada kami. En u ons steeds meer de kracht geeft. Di mana Engkau terus memberikan hikmat kepada kami, Tuhan. Waarin u ons de wijsheid geeft, Heer. Sudah kami dapat melakukan We hebben het al mogen doen, kehendak-Mu, Heer. Tuhan Yesus. Uw wil, Heer Jezus. Terima kasih untuk semuanya Dank ini, ya voor Bapa. dit alles, Vader. Karena Engkaulah kebenaran kami. U bent onze Dan waarheid. Engkaulah jalan U bent de weg. dan kehidupan En u bent untuk het kami, leven voor Tuhan. ons, Heer. Terima kasih untuk Dank u semuanya voor ini alles, Heer. yang telah Kau sediakan untuk kami, Voor Bapa. alles wat u hebt voorbereid voor Sehingga ons. kami dapat hidup di dalam sukacita, Dat wij kunnen surga. leven in blijdschap. Hanya Engkaulah, Enkel u alleen. hanya Engkau, Tuhan. Enkel u alleen. Hanya Engkau, Tuhan, pribadi yang mengenal hatiku. Tiada yang tersembunyi bagiku. Seluruh isi hatiku Kau tahu. Dan bawaku untuk lebih dekat lagi padamu. Tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Katakan satu kali lagi kepada Tuhan kita, hanya Engkaulah, hanya Engkau, pribadi yang mengenal hatiku. Tiada
kasih-Mu Tuhan. Inilah kerinduan kami, rindu padamu Yesus. Haleluya. Terima kasih Yesus, terima kasih Yesus. Haleluya. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You were the Word at the beginning. Amen. One with God the Lord Most High. His glory in creation, now revealed in you on high. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of What a beautiful Jesus. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Namamu yang indah, Uw naam is mooi, Heer. namamu yang harum, Uw naam is fijn, Heer. namamu yang berkuasa, U bent machtig, Heer. namamu yang menyembuhkan, En uw naam geneest. namamu yang memberikan kami kekuatan. Er is kracht in uw naam. Kau hadir di tempat ini. En u bent in ons midden, Heer. Terima kasih untuk hadiratmu di Dank tempat u voor uw ini. aanwezigheid in ons Dan midden. inilah yang kami perlukan, En dit is wat we nodig hebben, yang Heer. kami rindukan, Dit is Tuhan wat wij Yesus. verlangen, Heer Di mana Jezus. kali kami mengingat Engkau, Wanneer wij aan u worden bahwa herinnerd. Engkaulah penyelamat kami. U bent onze redder. Menit demi menit, En minuut voor minuut. jam demi jam, Tuhan. En uur in uur. Hari demi hari, Dag in dag bulan uit. ke bulan, Maand in sampai maand tahun uit. ke tahun, Jaar in jaar tetap uit. kami mengingat akan Engkau, Wij blijven akan u kebaikan-Mu, herinneren. Tuhan, Uw goedheid. dan kuasa-Mu di dalam En uw kehidupan kami kracht in ini, ons leven. sehingga kami ada di tempat ini Dat wij hier mogen hanya zijn. karena anugerah-Mu. Is enkel alleen door Terima uw kasih, genade. Tuhan. Dank u. Dan di pagi hari ini Daarom deze kami akan ochtend mengangkat tangan kami tinggi-tinggi di hadapan-Mu, Tuhan Yesus. zetten wij onze hand hoog in onze hoog op. Kami mau mengadakan perjamuan kudus ini En we willen dit heilig dengan avond hati yang bersyukur. met een dankbaar hart. Terima kasih Bapa. Dank u, Terima Vader. kasih Tuhan Yesus Dank u, Kristus. Heer Jezus Christus. Firman-Nya mengatakan En uw woord zegt 1 Korintus 11 ayat 23. in 1 Korinther 11 vers 23. Sebab apa yang telah kutuliskan kepadamu, Want wat ik u
hierover al eerder heb verteld. telah aku terima dari Tuhan, Van de Heer ontvangen. yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu yang diserahkan, In de nacht dat de Heer Jezus werd verraden, ia mengambil roti hij een brood nam. dan sesudah itu ia mengucap syukur En atasnya. hij God ervoor en hij Ia zei, memecah-mecahkannya en berkata, hij brak het en hij zei, inilah tubuhku dit is mijn lichaam, yang diserahkan bagi dat kamu. ik voor u geef. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Heeft het geregeld als een herinnering aan mij. Mari kita berdoa di dalam nama Laten we Tuhan. bidden in de naam van de Heer Jezus Sebelum kita Christus. makan Voordat wij gaan eten van het brood. Tuhan Yesus, Heer Jezus, terima kasih dank u. untuk tubuh yang telah kau serahkan Voor kepada het kami. lichaam dat u heeft gegeven aan Dari ons. itu kami berdiri Tuhan. Daarom staan wij hier Kami akan weer. memakannya. En wij eten Kami het. percaya En wij tubuh geloven kami menjadi kuat dat Tuhan. ons lichaam zal worden versterkt. Di dalam nama Tuhan In de Yesus naam van Kristus. de Heer Jezus Mari kita Christus. makan. Laten we gaan eten. Mari kita angkat cawan ini tinggi-tinggi di hadapan Tuhan Yesus. Laten we ook de beker hoog in onze rechterhand opheffen. Demikian juga yang mengambil cawan. En zo ook na het eten nam hij de Sesudah makan beker. lalu berkata, En hij zei, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darahku. deze beker is het nieuwe verbond dat wordt bekrachtigd met mijn bloed. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya, Drink die geregeld menjadi peringatan akan aku. als een herinnering aan mij. Mari kita berdoa di dalam nama Laten we Tuhan bidden in de Yesus. naam van de Heer Jezus Tuhan Christus. Yesus, Heer Jezus, terima kasih dank u untuk darahmu yang telah tercurah di dalam kehidupan kami ini. voor dat het bloed wat is Kau gestort voor telah ons, menyelamatkan kami. dat ons heeft Dan gered. kami akan meminum dari beker ini We Tuhan. zullen van deze beker drinken, Dan kami Heer. percaya En wij geloven setiap darah mengalir dengan sempurna. dat ons bloed volmaakt zal stromen. Bahkan darah itu mengalir ke organ-organ Het Tuhan. bloed zal stromen naar onze organen. Organ-organ menjadi sempurna. Organen Organ-organ volmaakt zullen zijn. menjadi bekerja En dat ze zullen di werken dalam tubuh kami ini in ons Tuhan. lichaam, Heer. Bahkan darah ini terus mengalir ke otak kami En Tuhan. dat het bloed ook zal stromen door Bahkan onze hikmat hersenen. terus diberikan kepadamu Dat Bapa. wij steeds meer wijsheid zullen Terima kasih, verkrijgen, Tuhan. Heer. Dank u, Heer. Mari kita minum di dalam nama Laten we Tuhan drinken in de Yesus naam van de Kristus. Heer Jezus Christus. Mari kita berterima kasih kepada Tuhan. Laten we de Heer danken. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Give thanks to the grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks to the grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what
telah Kau berikan kepada kami. Voor alles wat u voor ons heeft gedaan. Kami membawa anak-anak kami kepadamu Tuhan, Wij brengen onze kinderen tot u. di dalam tangan-Mu, In uw handen. penuh dengan kebaikan Tuhan. Vol van goedheid, Dan Heer. itu kami berdoa untuk anak-anak kami. Zo bidden we voor onze kinderen, Pakai mereka Heer. sesuai dengan kehendak-Mu Bapa. Gebruik hen naar uw wil, Heer. Biarlah mereka menjadi pahlawan-pahlawan Engkau. Opdat ze uw strijders mogen zijn. Mereka boleh bertumbuh di dalam firman-Mu En dat ze Tuhan. mogen groeien in uw woord, Heer. Walaupun mereka belum mengerti sekarang Ook al Tuhan. begrijpen ze het nu misschien nog niet. Tetapi tidak ada yang melawan firman-Mu Tuhan. Maar niemand kan tegen uw woord Jadi ingaan. kami berdoa di dalam Daarom nama bidden Tuhan wij in de Yesus. naam van de Heer Jezus Pakai mereka Christus. Tuhan. Gebruik hen, Sesuai Heer. dengan kehendak-Mu. Naar uw wil. Dalam nama Tuhan In de Yesus naam van de Kristus. Heer Jezus Hamba-Mu Christus. juga berdoa untuk guru sekolah minggu. Zo bidden we die zich ook voor Pakai u. guru sekolah Voor de minggu ini Tuhan. zondagschoollereres. Untuk Gebruik haar. menceritakan kasih-Mu. Om uw liefde te vertellen. Di mana Tuhan yang bertakhta di atas segalanya. Omdat u troont over alles, Yang Heer. berkuasa di bumi dan di surga. U regeert op hemel en Di dalam aarde. nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van de Heer Jezus Christus. Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. Berikan kemuliaan kepada Tuhan. Katakan, Allahku dahsyat. Maar God is geweldig. Kalau saudara perhatikan tadi, Als u net goed had opgelet, kita menyanyikan hanya nama Yesus. we zongen alleen maar over de naam van Jezus. Hanya nama We Yesus. zongen alleen de naam van Jezus. Karena itulah yang ada di hati Dat saudara, is in uw hart. yang ada di mulut Dat is saudara, in mijn lippen. dan yang ada di pikiran Dat, saudara. dat is ook in onze Karena gedachten. tanpa Want Yesus zonder kita Jezus tidak bisa hidup. kunnen wij niet leven. Amin. Amen. Dulu roh kita mati, Vroeger was onze geest dood. tapi pada waktu Yesus datang dari surga ke Maar toen dunia Jezus was gekomen van hanya hemel untuk naar aarde, melayani, was dat enkel alleen om te dienen. bukan untuk dilayani, En niet om tetapi gediend te dia worden. datang untuk melayani Maar saudara dan saya. Om u en mij te bedienen. Nama Yesus, De naam van nama Jezus. Yesus yang De naam berkuasa. van Jezus regeert. Nama Yesus, De naam van Jezus. hanya nama Yesus. Enkel alleen de naam van Jezus. Katakan sebelah kiri kanan, Laten links en hanya rechts nama zeggen. Yesus Enkel de naam van Jezus. yang berkuasa di dalam kehidupanku. Regeert in mijn leven. Tidak ada nama Er is geen satu nama andere naam yang berkuasa di dalam die kehidupanku. regeert in mijn Amin, leven. saudara-saudara. Amen, broeders en Berikan zusters. kemuliaan kepada Tuhan. Geef het kloppen aan de Heer. Halleluja. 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 Puji Halleluja. Tuhan. Prijs de Heer. Ada amin, saudara-saudara. Hoor ik een amen? Saya percaya ada sukacita Ik geloof surga dat di tempat ini, vanuit de saudara-saudara. hemel hier op deze Karena plaats. Tuhan hadir di tempat Want ini. God is hier in Dalam ons pujian midden. penyembahan In kita, onze saudara-saudara. lofprijs en Dia aanbidding. bertakhta di atas Hij puji-pujian troont kita. op onze Dia sedang lofgestanden. melihat kita, En hij saudara-saudara. kijkt naar ons toe. Pertama-tama dia lihat hati Ten eerste saudara. kijkt hij naar uw hart. Karena inilah saudara-saudara, Want dit is het Tujuan broeders en Tuhan. zusters, het doel van God. untuk menyembuhkan hati kita. Om uw hart te genezen. Bukan tubuh kita, Niet uw lichaam, tetapi roh kita yang ada di dalam tubuh kita maar ini. de geest van u die in ons lichaam Kalau is. tubuh cuma bikinnya sama Tuhan, pam. Je lichaam kan zo, hup, genezen Yang worden. pincang aja dia berjalan rata, saudara-saudara. De kreupelen die kunnen weer lopen. Yang apa namanya? Tuli. Zij die dood Hampir saya zijn, bilang de budak, doven. Yang tuli, De dia mendengar. doven kunnen weer horen. Bayangkan, nama Yesus. Enkel door de naam van Tapi Jezus. jiwa, saudara-saudara. Maar de ziel, broeders en Ingat zusters. waktu Ayub, Denkt u aan Job. setan datang kepada Tuhan. De duivel kwam naar de Heer. Tuhan, dia bilang, En hij zei, Heer, karena engkau menjaga dia, u waakt omdat u over hen setan nggak waakt. bisa bikin apa-apa. Kan saudara. dit helemaal Tapi niets. Tuhan katakan begini, Maar God zei het volgende. tubuhnya boleh kau, Het ambil. lichaam mag je Tetapi aanraken. jiwanya saya Maar punya. zijn ziel is van mij. Jadi tubuh, saudara-saudara, Dus ingat, uw lichaam, denk tubuh erom, ini adalah tempat tinggal Tuhan. is de Roh verblijfplaats van God, Itu hanya van de Heilige sementara. Geest. Dat is slechts tijdelijk van aard. Tetapi jiwa, Maar je ziel, roh yang ada pada de dalam geest die kehidupan in saudara u yang is, ada di in tubuh ons leven saudara, is, dia tidak akan mati. die zal niet Dia sterven. hidup Die selama-lamanya. zal leven tot in de eeuwigheid. Amin, saudara-saudara. Amin, saudara-saudara. Jadi tubuh ini, Dus ons saudara-saudara, lichaam, ingat, denk eraan, kapan saja Tuhan bisa sembuhkan. op elk moment dan ook kan de Tapi Heer het jiwa, genezen. Maar je ziel, Tuhan harus terus bersama kita. God moet dan met ons zijn. Dikasih firman-Nya kepada kita. Hij moet ons voeden met Supaya het kita nih, woord. roh kita hidup. Zodat onze geest Roh weer kita tot bisa leven komt. menyala-nyala. Zodat onze geest Roh kita vurig bisa is. api api. Zodat die vurig Karena apa, is. saudara-saudara? En waarom, broeders en Hanya untuk zusters? meneruskan pekerjaan Yesus Kristus. Enkel alleen om zijn werken voor te zetten. Ga en verkondig mijn woorden, kata Tuhan. Ja,
pergi dan beritakan Injil. Ga en verkondig mijn woord. Dan inilah kabar baik En untuk dit kita is het semua. goede nieuws voor u en Ingat ik. saudara-saudara, Denk eraan, broeders en zusters. kita akan pulang ke rumah Bapa. We zullen terugkeren naar het huis van de Vader. Tapi Tuhan menyembuhkan jiwa kita. Maar God wil onze ziel genezen. Jiwa saudara-saudara, roh Onze yang ada di ziel, dalam broeders tubuh en zusters. saudara. De geest die in ons lichaam Dan woont. ini tujuannya Tuhan. En dit is het doel van God. Dari itu En saudara-saudara, daarom, broeders en zusters, tema hari ini is saudara-saudara. het thema van vandaag. Coba katakan satu kali lagi. Laten we nog even zeggen, woe! Tuhanku dahsyat. Onze God is geweldig. Name above all De naam names. boven alle namen. Jesus. Jezus. Jesus. Jezus. Amin saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Hanya nama Yesus. Enkel de naam van Jezus. Ada lagunya hanya nama Yesus. Er is een lied dat gaat enkel de naam van Hanya nama Jezus. Yesus. Enkel de naam van Jezus. Pernah dengar saudara-saudara lagu Ken itu? je dat liedje misschien? Karena hanya nama Yesus saudara. Want enkel de naam van Jezus. Haleluya. Nah, tema pagi hari ini Het thema saudara-saudara. van deze ochtend. Nama di atas segala nama. Jezus, de naam boven alle namen. Katakan sebelah kiri kanan Laten we saudara-saudara. links en rechts zeggen. Nama di atas segala nama. Jezus, naam boven alle namen. Tidak ada lagi nama yang di atas kehidupanku. Er is geen andere naam boven mijn leven. Hanya nama Yesus. Enkel de naam van Jezus. Saudara-saudara yang dikasih Tuhan. Geliefde broeders en zusters. Di dunia ini kita mengenal Trump. Siapa yang tidak kenal Trump? Wie kent president Trump niet? Kenal sih kagak, cuma dengar saja ya saudara-saudara ya. Ja, misschien Nee, kent u hem saudara-saudara. wel niet, maar u heeft in ieder geval van hem Bagaimana gehoord, toch? namanya saudara-saudara? Hoe zit het met zijn naam? Namanya dia ada sesuatu, Is er iets in zijn naam? Of is er iets met zijn naam? ada kuasa tuh namanya Ja, Trump. als je het hebt over Trump, is een machtige naam. Amerika, Eropa, Asia, Amerika, ikut semua, Europa, saudara. Dunia, Azië, de wereld. top namanya saudara-saudara. Wereldleider is het. Namanya Alexander, Koning Alexander. Als je het hebt over de naam koning Pernah dengar Willem-Alexander, saudara-saudara? heeft u daar wel eens van gehoord? Benar kan? Kita pernah Tahu dengar nih nih. nama-nama orang-orang yang top. We hebben wel eens gehoord van die topmensen, die topleiders. Baru orang yang terkaya di mana? Di Amerika. Of de rijkste persoon in Amerika. Siapa yang punya komputer Apple? Bill Gates. Bill Gates bijvoorbeeld. Namanya top. Zijn naam is een van de topmensen. Tetapi nggak sampai 80 atau 100 tahun. Maar het is niet tot aan 80. Tidak sampai 80 atau 100 tahun. Oh, maar die naam blijft niet vereeuwigd, bijvoorbeeld 80 tot 100 jaar. Tetapi nama Yesus Maar de naam van Jezus, dari 0 tahun vanaf het jaar 0 sampai 2026. tot 2026, Nama itu terus dikenang saudara-saudara. blijft deze naam bekend. Amin Amen, saudara-saudara. broeders en zusters. Puji Tuhan ya. Prijs de Bahwa kita Heer. mempunyai Yesus Kristus. Als wij een Jezus Christus Nama di hebben, atas segala een nama. naam boven alle namen, Haleluya. halleluja. Tokoh-tokoh besar De hele grote atau figuren, orang-orang kaya siapapun juga. hele rijke mensen, die dan ook. Namun nama semua itu akan habis, Al die namen zullen vergeten worden. akan berlalu Het zal saudara-saudara. vergaan. Hanya ada nama satu. Er is één naam. Nama satu. Er is slechts Nama yang één naam. selama-lamanya. Een naam die voor eeuwig geldt. Nama Yesus En dat is Kristus de naam Tuhan. van de Heer Jezus Firman Christus. Tuhan saudara-saudara. En het woord van God, Next. Firman Tuhan di Filipi 2 ayat 9 het woord van God ayat 9 sampai 11. in Filippenzen 2 vers 9 tot 11. Ya. Daarom heeft God hem de hoogste plaats en de allerhoogste titel gegeven, zodat in de naam van Jezus iedereen in de hemel, op aarde en onder de aarde zijn knieën zal buigen en tot eer van God de Vader openlijk zal erkennen: Jezus Christus is de Heer. Amin saudara-saudara. Amen, broeders en Coba zusters. pikirkan sedikit ya saudara-saudara. Denk hier even over na. Renungkan ini. Overdenk dit even. Itulah sebabnya Allah sangat meninggikan dia. Dit is de reden waarom God hem op de allerhoogste plaats heeft gezet. Bapa di surga sendiri meninggikan dia De saudara-saudara. Vader in de hemel heeft hem persoonlijk verhoogd. Apalagi kita nih siapa? Laat staan wij.
wie zijn wij? Kita adalah ciptaan Bapa di surga. Wij zijn de creatie van de Vader Amin in de saudara-saudara. hemel. Amen, Puji broeders en Tuhan zusters. saudara-saudara. Prijs de Heer. Bahwa kita ini ciptaan Tuhan. Wij zijn de creatie Dan van God. Bapa sendiri meninggikan Yesus. En de Vader zelf heeft Jezus Apalagi verhoogd. kita. Laat staan Tadi wij. kita naikkan pujian. Net hebben wij lofprijs en aanbidding gedaan. Majesty, King of Majesty. King of Majesty, de koning der koningen. Amin saudara-saudara. Amen. King of Majesty, I have one desire, just to be with you, my Lord, just to be with you, my Lord. 1, 2, 3, 4. Jesus, you are the Savior of my soul. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Jesus is Savior of my soul. Kenapa nggak dia bilang body? Kenapa nggak dibilang body? Tubuh. Waarom zegt hij niet lichaam? Ya, karena lichaam binasa, Oh ja. saudara-saudara. Waarom zegt hij niet Jesus, you are the savior of my, ja, bent de redder van mijn lichaam? Nee, hij zegt van je ziel. Amin, Amen, saudara-saudara. broeders en zusters. Amin, saudara-saudara. Amen. Kalau dibilang tubuh, Als de tekst zou zijn lichaam, sementara. dan is dat maar Tapi tijdelijk. soul, Maar je ziel, hidup saudara ya. dat is uw leven Selama-lamanya, in de saudara. eeuwigheid. Dan itu, saudara-saudara, kalau saya membaca firman ini, Daarom als ik dit woord lees, Bapa saja meninggikan dia. zelfs de Vader heeft hem op de hoogste plaats Apalagi kita, gezet. saudara-saudara. Hoe dan wij te meer? Apakah kita mau menganggap dia biasa-biasa saja? Moeten wij Jezus dan gewoon als een No. normaal iemand aanschouwen? Nee. Amin, Amen, saudara-saudara. broeders en zusters. Namanya Yesus yang De naam berkuasa. van Jezus regeert. Haleluya. Nama yang berkuasa. De naam die de kracht heeft, of die machtig is. Next, Kisah Para Rasul 4 ayat 12. Handelingen 4 vers 12. Kita bisa lihat di sini, saudara. Hier kunnen we het zien. Dan keselamatan tidak ada di dalam siapapun juga selain di dalam Dia. Er is bij niemand anders redding te vinden. Hij is de enige door wie de mensen gered kunnen worden. Tadi saya katakan keselamatan itu bukan tubuh, Net heb ik het al gezegd, de redding gaat niet over je lichaam. tetapi jiwa saudara. Maar het gaat over uw ziel. Ini yang Tuhan mau bangkitkan, En saudara. dit is ook hetgene wat Ini yang God Tuhan mau sembuhkan. opwekken. Dit is wat hij wil genezen. Kebanyakan pikiran, oh tubuh saya sakit, saya mau disembuhkan. We denken te veel aan ons lichaam van, oh ik ben ziek, ik moet genezen worden. Tubuh itu hanya sementara, Je lichaam is slechts tijdelijk. tetapi jiwa, Maar saudara. je ziel, Wow. wauw. Dan itu dia katakan, aku berikan ke seorang guru. Daarom zegt hij, ik zal jou een leraar geven. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Wow. Wauw. Nama Yesus. De naam van Jezus. Dia menyelamatkan orang berdosa. Hij redt de zondaar. Dia mengalahkan kuasa kegelapan. Hij verslaat de duisternis. Siapa yang pernah melawan di sini? Wie Kuasa heeft, kegelapan. wie heeft wel eens de duisternis verslagen? Pernah belum? Heeft u dat